fer koumsa, get pei premie. Travay pou pei. Apre zot travay pou zot lakwizinn. Se tou. Salut! Hi! Welcome, welcome back to my channel. I'm Nia and I am Sham. My dad. And as you probably see from the title or not, I'm not sure which title I'm gonna put. Anyway, my dad, he will answer your question that you guys drop on Instagram. And yes, sa video la, li pou an kreol. Enn, de, trwa, nou koumanse. Bye bye. Nou koumanse? Ale. Ale. Premie kestion. Eski to feel, like, eski to proud ki to Morisien? Bien sir. Ok. Wi, bien sir, mo Morisien, mo fier, fierman. Ek leker, mo dir, mo fier, Morisien. Viv Morisien. Viv lil Moris. Do you like Mauritius? Ah, a lot. Boukou, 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 boukou. Mo respir bien kouma laba. No stress. No stress. Ou kone kisannla inn ask this question, do you like Mauritius? Si ou kontan Moris? Winnie. Oh, bien, mersi, mersi. Salut, Winnie. Ciao, Winnie. Salut zot tou. Bien kontan twa, zot tou lafami, to papi e to mami. So, do your dad prefer you or your brother? So, ou kontan plis mwa ou Abhishek? Non, same, tou lede. Tou lede. Pena. Tou lede. Pena, parey. Pena enn premie, ni segonn. Mo krwar tou bann paran dir koumsa, like, si zot dimann mwa si mo kontan plis mo papa, mo mama, zame, like, li parey, like, lamour ki mo ena pou toulede parey. Bien sir. E koumsa pou papa, pou mo frer. So, what's the first thing that your dad thought when you were, sa premie zafer ki ou'nn panse kan mwa mo'nn ne, kan ou'nn pran mwa? Eh, mo fier, mo fier, mo ena enn zanfan, mo premie zanfan, inn ne enn fi, me mo bien kontan. Kouma dir, mo panse aster mo bizin fer enn progre, mo bizin sanz mo lavi, mo bizin vinn enn pe pli responsab, pran responsabilite zanfan. So, which country do you prefer between Italy, Angleterre e Maurice? Seki mo pli kontan. Ki aster ou pli kontan? Aster, Moris poz toultan dan mo leker. Me Itali, mo'nn fer plis ki 25 an, pe al 30 an. Wi, ou'nn fer plis dan Itali ki dan Moris, non? Me aster zot vinn etabli dan Angleter, me mo bizin swiv zot. Me pa fer nanye, me kanmem sa tou le trwa nou bizin dir. Pli boukou Moris ek Itali. Okay, so does your dad have a favorite Mauritian dish? Ki bann meni? Wi, one, enn ou bizin pick. Enn meni ki mo kontan manze? Wi, your favorite. Dal pouri. Dal pouri. Bon, dal pouri. So, who is the most organized between Neha and Divesh? Fransman, dir Neha. Thank God mo frer li pa isi. Li pran responsabilite pou lafami. Li paret li gran boukou. Bien, mersi, non? Mersi, pa dir koumsa, ou pe fer mwa vinn rouz. Ok, non, pa fer nanye, mo dir, mo swiv ou la, wi. Wi, mo kapav met mwa koumsa. Ale. Non, pa pou tro bwa. Ok. Next question. Who you trust more in the family? Kisannla ou, wi. Mo krwar depan, like, pou boukou zafer. Si ou bizin fer enn zafer, mo krwar ou pli dimann ar mwa. Si ou bizin fer enn lot zafer, ou dimann Abhishek. Mo krwar zot tou parey. Ah, zot tou, ninport ki, enn ti konsey. Ki twa plis? Enn ti konsey kanmem. Mo dimande ek twa, ek li, toulede parey. Pena, no choice. Toulede inportan. Ok. Ki ou panse Moris so politik? Politik bien kraze. Politik fer twa dekouraze. Pa gagn konpran. Pa zis Moris, tou lemond. Non, ena mo frer dan Itali, dan Itali isi, parey. To kone mo bizin zafer. Ena mo frer laba. Nou la, sa enn zoli kestion. Enn zoli kestion. Fer nou sagrin, nou bann etranze ki res alexteryer. Kan zot tann dir, bann minis kouma fer Moris, politik kouma sakenn pe manz zot kamarad, sakenn pe rod zot bout, sakenn pe rod enn lavantaz. Me pa fer koumsa, get pei premie. Travay pou pei, apre zot travay pou zot lakwizinn. Se tou. I hope you guys enjoyed this video. If yes, please leave a thumbs up. Do it, like, bravo. Like. Subscribe to my channel. You need to do something like that. Subscribe to my channel. And I'm gonna leave all my social media in the description box. Please go and check me out. There is my Instagram as well, so you guys can, like, follow me there. Ki fer boukou zafer mo met laba. E, like, tou bann kestion, tou sa bann zafer la. So, si zot al laba, zot kapav drop your question for the next video. And see you in the next one. Bye, guys. Hello, bye. Hello.